Ka inga malo ta koto kataki, ta ofo o ani e tō kamata i te ungau e whakawhawhine. E tōna whone te kolo haatofo i te apio te whae ani ko Kilisitina VAIKUAMOHO, aki a te ngau ani ko te whai koka. E whalalake ki whakamahino mai mua pa ko taia te konga ani ko te whai koka. Malo Soana, ko te whai koka, ko te ngata te ngau e mamahi ka ki ta whimaari e aifoki te whai koka. He hingoa kita ko te whawhine. E tu usi mai ai la, e tana tu usi mai te konga me ai tu ai tu ufututu. Pe au mai ai pe ki te hau no fo hai, o fohi. Pe ki te hau ai pe ki te temi ai au hahata ki ta ia ututu. O whakamoa, pe whakalongo lewa ki te kualahe ta ki ta ututu, o whailewa ta ki ta koka. Ko te papa ani e whaohaka ia tātou, ko te papa ai ana au fuafua ki te lalanga nima futuna. Ne mori ko he lalanga uvea ia, ko te lalanga nima futuna. Pe au fualewa ki e te whai o te papa, pe au mai te kupesi ai ni la, o whai pe ki te vaelua. Ai ni la e ko tau siseo ngai, ko te ki imuri i lau papa ai, mo te ki imuri i lau papa ai, ko te lalanga nima futuna ia. Hene e mori tātau te lalanga nima futuna ia, mo te lalanga nima uvea. Le laulahi whai mate pe te lalanga nima futuna ia, te lalanga nima uvea. Ko te au mai ai a Soana o hiri te kupesi, ani la ko tau siseo mai ai, hiri te kupesi. Pea osi, pea ke au mai lewa ia te lau tutu, ani la, o whawhola. O ave osi whoki ki te muri i mea aia ngela ki te muri i papala, ani la ko tau siseo mai ai ai. Pea osi aia, pea au mai ia te huatongo, e whoki tana mo i mea, au mai aia o palapala i furi whea i. Pea osi, pea au mai te mea ai o wari whea i ki loto maari. Ko te mahoa a papahalangi ai hingoa whuki tātou, ko te tapioka. Pea ani lewa, pea ko tau siseo mai lewa, ko te atu fo i tutula ani. E hingoa lewa i te lau whakatātou, ko te fo i tu uloto ai. Pea au mai lewa ai, ko tona hoko ai ki te muri i mea. Pea au mai lewa i ai, pea ko tona hoko ai ki te muri i mea ai. Pea osi pea furi lewa, pea ko te papa lewa ani e tari mai ke te ngatu. He ko te whai koka ia te hahai. E hangai whuke na tau whehola aki te tari ngatu, he ko te ngata whuka te mea ne e mamahi. Ka kua whi maari e kua haupe te ngatu o hiri te lau papa ai, mori kei tō mai e ki hakita. E ke stioanga pē koe ki te ukonga furi ani e hiri whaki. Ko te māhoa a, ko te ufo i tata uri, he ko te fo i makahila whuki ani la, ko te usisio mai e ani. Ko i ae ka na tohi hange la, tohi whea la, ae te umatahi hifi whuki la, a te ngatu whea. Ae, pea ko te huatongo i ae, ko i ae na parapara i furi te lau tutu. Pe hoki whea ke wari te mea ae, pe hoki whea ke tohi aki te tata uri. Kau whai te hau te fo i lau lalo. Hane la ko te fo i mea tara i tonga la ai. I te nofo la ani Kilisi kua hingoa lewa ia ko te kau i holo. E whalalake ke whakamahino mai, pe whia nei mo ka kita lau ko te lalanga nima, lau hongo furu, o au lewa ki te teme e ki ta uia ko te lau te fuhi. Malo Soana, si ko ngā ania ke whakalawelawe mai. I te koutou whuki ta i tupu e langi uia e koutou e whaipe ki te tu inu melo anai tu tapa. Ka e ko te mai te ukui, ko te fo i laini uri pe, ai ko tō siseo mai la te tonu o siki he, ko i pe ai lau, e ki ta lau pe ki ai. Tāhi, lua, tolu, whanima, ko te mea ai hingoa, ko te lalanga nima. Pe hoko mai ki ai, ono, fitu, walu, hiva, hongo furu, pe hingoa ko te lau hongo furu. Ko te alewa ai ui ko te lau te fuhi. Iyo. Ko te lau te fuhi lewa, ko lau nima lewa, ko lau nima e lua ai hingoa lewa, ko te lau te fuhi, ko te meta e te au. Iyo. I tōna tuku lewa ani e Kilisi, ko te alewa i te ukonga whakawhenua tātou, e ko tō whakaaunga nai ke e te ngatu. Ia te mea furi pēia o te aga'ifenua. Hange ko he anga kovia hau whanau, kua whēra pē tau tōhe ki lau hongo furu, alo tu whai whakalele. O hange ko he ohoana pe ko he mate, kua aunga ki e te ki lau hongo furu, ki te ukonga aia e, o te aga'ifenua whuke tātou. Ia. Lena ka inga lea no anga mo le tuku atu whakamatala ko tō tio mea ki ngā oi anga o lima al whawhine ne Kilisi velio whakatasi mo lātou na toko i ki ai whakaaunga tā whito ki anga i whawhenua tātou i whaasinga furi. Ko matou whakamalo atu.